Two. Pushing foul is the first personal foul, second team foul. Official foul, substitution. Shot clock, 14 seconds. And that's it. Number 20, Gloria, 2 points. Sino tao? Sino yan? Sino yan? Ay. Yung pala ko, lima lang, lima, lima lang kayo, lima lang. Tawag ka, tawag ka, tawag ka na. Calling for personal. Number 24, Bonaparte. Number 24, para sa Corona. Para tayo, ha? O, sige, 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 sige. Sige na. Para tayo. First foul by number 23. It's a first personal foul. Team foul. Substitution. Number 22, Pugis. Up, number 21, Pugis. In. Mark, Mark! Hello, players, go back to your bench. Players, go back to your bench. Go back to your bench. Players. Balik muna sa bench. Players. Shout out kay Mark Mark. 18. 18. 48-30. 48-30, 18. Poblacion. Likod ng sikol. With the score, 49, down 30. There's a foul. Foul by number 1, substitution. Number 1, it's your first personal foul, third team foul. Go, Mau.